Kasaikam along illegal appointment aputhak rat thurpak PCCF aphan kachiningri alo kepajirdam. Ambulance kevekdun Obed Teron ningkan kep sose Hamren Civil Hospital along pachoklemdet, non appointment kipi apor apharlo pachongkona. Anti Corruption Youth Power of Assam Karbi Anglong District Committee lapen Diphu Regional Committee angbong lamthe kachepangjar. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen neli Sami Mirin Hansepi, pini abirta angton pen arjupon iktha. Kedamtang penang arni pen hur kechodut aron re voreng anghoi alo mate forest asaikam along illegal appointment aputhak penang an Karbi Anglong angkangpi atok ano along anta chethangpluklo. Bangso along ke-ongdung abangphu abangphi atum kidukdet arat aphan chongthui chobaisi tangka alak alak chohangsi ahok he avoreng anghoi alo pi pajirkrailo. Bangso aputhak kedamtang penang arni pen KATSSA hamphang asong atum labangso akesung along kephodunvek abangphu abangphi atum kachiningri ateng chesongpibomsi pini Arkoi niphai 12 arni Chief Conservator of Forest asai hem along kesung kephovek abangphu abangphi atum pen humri damsi kadokave 163 aron re voreng alo mate illegal appointment letter che-otkraisi Principal Chief Conservator of Forest aphan pi pajirdamlo. Labangso along amen kedo atum an aphan prapjin pen voreng pipon nangji lapen lapuson asai langno keklem mate tangka kacho-envek atum aphan aron ateng pen kangsai pivek nangji pusi kachiningri alo along jongpon. Bangso ahut kesung kephovek abangphu abangphi atum pen kepachinipon ateng ke Aldrin Pator lapen Sadhana Timungpi atumsi forest asaikam along voreng anghoi nangpalongpipo pu amen pen inut along pen lakh 5-6 atangka hangsi ahok he appointment alosi pipon ronglo. Bangso ajok appointment letter le do pusitame avoreng asai abang pini arni anta klempon longledetlo pusi chethanpon. Alanglitum pen kachethanpon thu ateng ke methang ahem along le phelang chojor chot lapen bang along chohang choram pensi lakh 5-6 atangka pilo pusi chethan. ইয়াতে মইতো নিজৰ নাম নহয়, আমাৰ ছোৱালীৰ কাৰণে মই টকা, মানে, ফৰেষ্টাৰত কাম কৰিছিলে যে সাধনা টিমুংপি, তাৰ হাতত মই 1,25,000 টকা দি পেলাই। কাৰ হাতত দিছে আপুনি? সাধনা টিমুংপি। তেওঁ কি কৰে? তাৰ মানে এতিয়া ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ফৰেষ্টাৰ 1, তাতে এতিয়া তাৰ কাম কৰি আছে তাৰ। কিন্তু সেই সময়ত তাৰ কৈছিলে, "মইতো দুখীয়া মানুহ, মই নিজৰ ছোৱালী আৰু তাৰ পৰিয়াল হয়, এই সাধনা টিমুংপিটো।" Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen setame kidukdet arat aphan matha pen ingjinso ra voreng abang paklem longtha pusi kachiningri pado. ঘটনাটো এনেকা ছাৰ, মানে, ফৰেষ্ট গাৰ্ডৰ কিবা চাকৰি দিব কৈছিলে আৰু মোকে, আৰু মইতো পইচা দিছিলোঁ 5 লাখ। আপুনি কাক পইচা দিছিলে? এইটো এলড্ৰিন পাটৰ কাৰণে এলড্ৰিন দিছিলোঁ। পাটৰ কোন হয়? এইটো ইয়াতো ফৰেষ্টে কৰে বোলে সি। ফৰেষ্টত কৰে? অ, এনেকা কৈছেতো মোকে। আৰু পইচাটো দি দিলোঁ, আৰু এপইণ্টমেণ্টটো দিয়াই নাই। এইটো আৰু, এতিয়াতো কিবা fake appointment letter দিছিলে? অ, এইটো দিছিলে। কিমানজনক দিছিলে আপুনি জানেনে? আমাৰতো বহুত আছিলে। যোৱা 2021 চনত যে ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা যি এপইণ্টমেণ্ট দিছে, সেই এপইণ্টমেণ্টটো ইলিগেল এপইণ্টমেণ্ট। গতিকে আমিতো এই চিফ কনজাৰ্ভেটৰৰ আজি এই সন্মুখত এইটো এপইণ্টমেণ্ট লেটাৰটো চপা দিবলৈ আহিছোঁ। মানে আপোনালোকক কিমান চনত দিছিলে এপইণ্টমেণ্ট লেটাৰ? 2021 চনত। কোনে দিছিলে? এলড্ৰিন পাটৰ। মানে এইটো Labangso kachiningri alo kepajirdam ahut PCCF Suri Srinivasa Rao IFS pen rat aphan aning kepathe mate kapachinipon alamthe non arjupon sinang. গতিকে ইতিমধ্যে কাউন্সিল অথৰিটি গোটেই কথাটো গম পাইছে, বুজিও পাইছে আৰু মই জনা মতে এটা এনকুৱাৰী চলি আছে। এনকুৱাৰী ইয়াতে কিবা মিটিং চিটিঙো হ'ব পাৰে, মিটিঙো পাতিব পাৰে আৰু ডেফিনেটলি কিবা ডিচিশ্যন হ'ব আৰু কম্পিটেণ্ট অথৰিটি কাউন্সিলৰ নিশ্চয় এটা ফেভাৰেবল ডিচিশ্যন ল'ব, মই আশা ৰাখিছোঁ। চবৰ কাৰণে এটা হেল্প হওক ইতিমধ্যে। আৰু ইতিমধ্যে আমাৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে কিছুমান পোষ্ট, এই অথনি যিটো মেমৰেণ্ডাম পঢ়িছে, তাতে লিখা আছে creation of post. এইটো লৈও আমি আৰম্ভ কৰিছোঁ, খালি পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে। Halapu KATSSA hamphang asong amaiphu Semson Ingti pen pherangke atum aphan kepachinidun alamthe non puthot arjusenang. Appointment kelongtang jitu aron re pen appointment kelongtang arideng ke, kecho-ot krai alu ke, kejoi cho-ot krai atum aphan an abangke latum aphan pachiklem longvek nangji. Athe latum aphan labangso illegal appointment arideng pacho-ot krai abangke tangka ta alanglitum en-ikdet. Athe anam pen. Athe, lasi tangka pen ke-en apotsi rat atum abangke, kesung dokoklo. News report, Karbi Anglong Live. Nijang Karbi Anglong Hamren rongsopi ward number kethom keparlo Porbot Ingti arong amekar Obe Teron alangli Hamren Civil Hospital along ningkan kep ambulance kevek kachepadukdun pen non abang akaprek aphan appointment kipidet ke manghumeme lapen Hamren rongsopi arat aphan kelangrop angthek klangbinong. Hamren Civil Hospital along ningkan kep gari kevek kachepadukpik abangphu Obe Teron aphan Management Committee along lakha ingkoi Baithalangso LAC MLA Rupsing Teron alamtoi pen aning pathesi ambulance pen kechenglok kithi kepon agari anta ningkan ingkoi angbong vekdunlo. Alangliphan ningkan kep angbong setame ningme ningdo pensi ahut pen ahut tangka piponchot pensi pachonghonglo. Pinpur me Obe Teron aning keme pen dak department driver anta sose keklempon along kedamtang Mukro along alam ahut setame alanglisi Langhemphi an karlitang Bidya Sing Lekthe kithitang arpum anta kangthumdam ajo jopangthang phondamdet ta dolo. Obe Teron pen lapu-an chepadukdet aphi seta voreng anghoi kangvaipon along ke ari pachardepdun thang ke manghumeme. Hamren arat kam kelongdunji kalisi bang akhei aphansi phan throksirkep ke pekpondet ajok aning chepa-oisi katherak chijinso lapen kamatha kejutkok ajoine ambulance agari pen kechenglok humpho gari achabi pondetsi habit kajui pusi asomar lapen tebok terai arat atum pen pherangke pen karju ahut pachinipon. Iban pede alam chinidunde he. Athe ba appointment angsong mene kilo. Neli hala nelitum a head mechanic atum aphanta phone chikurile he. Kopi apotsi pibon pedet ma pu. Alanglitum aphanta chinidunde ta. La engineer sir ta aning oi-olo pusi kipu he. Obet hai aphan kipibon pedet alam abangke. Tema alangli ladak nangchipidukdun ke ningkan kep sose tanglo mati. Ya, sose tanglo. An angbong chipiduktang angbong ke alangliphan mathapon nai anke even interview ta alangli ke pidunveklo. Ante laso angbong ke alangliphan ke piponsi keme pu ya le he, neli ahin pen sitame kipudunji abang ke. Anta hem vai-e. Lasi people ne ta chan chinidunde lo. Konat ne kedam chini ma? Konat ne kedam? Oho, thang chinidunde. Chini pen ta hem ave. Chini pen ta hem ave. Kedamtang Arkoi niphai kre-isi arni pen damjui pini arni anta hemthang abirta nangpalele pusi Obe Teron asopo pen ningjepon. Bangphli angbong pen Hamren rongsopi arlo pen majok aphan ta kangvai ponpedet ajok cheroktok arat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council kechari jasemet Medical in-charge EM Surjo Rongphar aphan lapen MLA Rupsing Teron aphan tongsekot pen Obe Teron aphan Hamren Civil Hospital along driver appointment kipi ponvekji aphan choningri lapen non jongsi piponpe pulote kachesong asai sitame kedeng ponji aphan sodak pen chingkring pon. Obe Teron বৰ্তমান ইয়াত মানে, driver management কমিটিৰ ফালৰ পৰা ড্ৰাইভাৰ হৈ আছে আৰু। অ। কেতিয়াৰ পৰা কাম কৰিছিলে ইয়াতে? ইয়াতে বহু বছৰ আগৰ পৰা, মানে মই অহাৰ পৰাই লগ পোৱা আৰু। অ। 2012 চনত জইন কৰিছোঁ, গতিকে 12 চনৰ পৰাই দেখা পাই আছোঁ অবেদ তেৰণক। 2012 12, কাম কৰি আছে। কাম কৰি আছে, দেখা পাই আছোঁ। আচ্ছা, বৰ্তমান আমি শুনিছোঁ কিবা ড্ৰাইভাৰ এপইণ্টমেণ্ট দি আছে বোলে। অ, ড্ৰাইভাৰ কেইজন দিছে? চাৰিজন দিছে বৰ্তমান। চাৰিজন দিছে। এই তেখেতৰ নাম আছে নে নাই? তেখেতে বৰ্তমান অবেদ তেৰণে পোৱা নাই। পোৱা নাই ন? পোৱা নাই। এইটো কেলে পোৱা নাই? আপুনি অলপ ৰিজনটো আছে নেকি? এইটো কাউন্সিল, ডিফু কাউন্সিলে দিয়া বুলি শুনছোঁ এপইণ্টমেণ্টবিলাক। সমুদায় 12জন দিছে আৰু চব মিলি। চব মিলি। অ, 12জন দিছে আৰু ফ'ৰ্থ গ্ৰেড দিছে। ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে। ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং। ড্ৰাইভাৰ পোষ্টটো চাৰিজন। Klem, klem lo mati. Ningkan an amui dopo. Ai neli dak Porbot Naili pen ta alangli dak lok si klem lo. Kan kep susi lo. Kan kep susi lo, amatsi non abang ke. Appointment longledet ma ning oi ma hem vangve pusi neli thanlo. Neli ti abang ta. Nangtum abang ke Tebok Terai? Tebok Terai dak helo neli ti hem oi. Tebok. Neli arong lo ini tu neli. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live. Langbi isivet a-ok abeng kachingtip pu asar lamthe kipu asonsi non apor elongvet ahemtun along klemrapet atum angbong kecharvo. Lasonsi Anti Corruption Youth Power of Assam Karbi Anglong District Committee pen Anti Corruption Youth Power of Assam Diphu Regional Committee angbong lamthe kachepangjar. Pini Arkoi niphai 12 arni adap porphai 11 apor pen Anti Corruption Youth Power of Assam Karbi Anglong District Committee atum pen Diphu Press Club asai hem along pherangke amei ingni ponlo. Bangso pherangke amei along ACYPA Karbi Anglong District Committee akongchunbang Chitra Bora pen kaningje pon atengke Anti Corruption Youth Power of Assam Diphu Regional Committee ameiphu Arun Terang aron repin pen tangka kerung tap pu ajoine meiphu arpu pen pasun ponlo pusi ningje. Diphu আঞ্চলিক সমিতিৰ বিশেষ এটা অভিযোগ পাইছিলোঁ। সেই অভিযোগৰ মৰ্মে ইয়াত আপোনাৰ ডিফু প্ৰেছ ক্লাবত আমি উপস্থিত হ'লোঁ। অভিযোগটো হ'ল আৰু তেওঁলোকে যি আপোনাৰ ধৰণত আমাৰ দুৰ্নীতি আমি ৰাইজক সজাগ আৰু সচেতন কৰিবলৈ সংগঠনটো জন্ম হৈছিলে, কিন্তু ইয়াত কিছু অভিযোগ হৈছে তেওঁলোকে কিছু বিষয়ববীয়াৰ লগত কোনো ধৰণৰ আমাৰ কাৰ্যসূচী নোহোৱাকৈ Halapu Arun Terang sitame arpu pen kepasun pu abirta chelongsi tongsekot pen pherangke amei ingni ponthusi lamklai chipi pon. Pherangke amei along kaningje pon atengke neliphan thangnat akarju avepin pensi arpu pen nangpasunlo. Lapen neli song amen pen tangka kerung kerek pu akoi nangkipi ke kepachobai pusi lamthe chepaklang. Kedamtang 2021 aningkan Matijong achiklo niphai 8 arni Guwahati rongsopi along kepado International Anti Corruption Award Karbi Anglong pen bangphli aphan nong-e kepajir pon along Chitra Bora 50,000 atangka nangpi nangji pu jongsi tangka nangpipe pulote nangtum Karbi Anglong pen kangvaitang do-an aphan nong-e nangpi ponpe pu haihui pherangke amei kangni ahut Arun Terang pen ningje pon. Approve ta ave je neli keklem kedam chokche o pu approve ta ave. Non het kedam Guwahati along a program kipi ahut ta halaso apot le ne pudam lap pulote alangtumsi kechokche. Kechokche pudamji pulote neli KSA President Thomson, Sir Thomson aphan nelisi alang aphan Best Social Worker Award nangpipo ne alangliphan pudam. Anparke Press Club along President Borsing Rongphar aphan ta nelisi ahem damdun choningri dam. Anparke ilitum la KCS President Chandra Singh Kro alangli ahem ta nelisi damsi alangphan choningri dam je nangliphan Best Social Worker Award nangpiji pu. Lapen dak dak lelang ACF Pranab Terang alangli ahem ta nelisi damsi je nangliphan Best Social Worker Award nangpiji pu. Anta nelitumphan nangketreat neli ajo 11 baji hadak Guwahati along le damroklo neliphan nangketreat kopilo gate ta nangpupe. Ani chodamlo ingke birthday lo gate ta nangpupe ajat ta nangpupe non pu. Ne Karbi achoi ponpi. Anta special DGP, All Assam special DGP an haso Karbi achoi kipi kali amethang si chingchoi tang lata ne pupe. Ako ne aphan hadak le rok ta Borsing Rongphar la Press Club along a president la award ta alangtum patu pijoi. Nesi kiri pidam, kiri pidam, arlo lutdam chok, lutdam chok, kiri pidam. Non pu anta Press Club a president Borsing Rongphar along ekta award abang ya avedet. Ji, lake latumsi kepatu pi binong athema ne poisa pa clear pi un-edet apot. Ne alangtumphan 30,000 poisa kipi, 30,000 plus. News report, Karbi Anglong Live. Lakha 24 Arnam Langpi mate Deopani constituency keparlo kedamtang Arkoi niphai 11 arni anerlo porphai 10 apor pen Jilangso arong along ingtangkring APHLC asong pen mei kedeng pon along BJP, Congress lapen CPIML asong along don 120 APHLC asong along kachingbedun. Karbi Anglong Autonomous Council along kedamtang ningkan pho lapen non kecharibom asorkar pulote BJP asorkar mate Parivartan asorkar henlo. Lapen Karbi Anglong pen rat chari asong kangtangkring pulote APHLC asong henlo. Labangso asong pen non malom Karbi Anglong atok ano anta mei kedo chimit mepin ason. Inglong aso kalidet atum aphan voter list ingthan nangji, kebe keche aso angtan kiplungji lapen methang Karbi akhei atum aphan kacheraikom ponji aphan kachethan chimum kachesong pen chenglok ason ason sai kedeng pon ingtangkring pen sai deng ponbom vangbomsi kedamtang Arkoi niphai 11 arni Lethota Jilangso along APHLC asong pen mei deng ponsi BJP asong pen don 50, Congress pen don 30, CPIML pen don 20 lapen ASDC asong pen don 20 kadokave don 120 atum methang methang asong pen ning kephophe ning kangsamse pen ajok APHLC asong along chepa-okdun tanglo. Athe non aphi kevangbom atum aphansi risipo, kedotang a BJP atum aphan ke hedi latum ke ingthanbompo, langponpelo. Lasi senior atum aphan ke dotanglo lema, oma hedi langponpepo, non akimi abang pusi atum ke important pipo. Amatsi grass level atum ke thangta chinine di rong aso ke pusi ning kechethe laphan inut MLA Momin aphan pahailo, nangta kami first ke phone chingki pame pa aphi ke nanglanglelo. Lapen aphi sa Mukut Mahanta aphan kon 17 aningkan sami chepaduklo, alangli pahailo, neli hem asi hang bang campaign kori tame nangphan ali non theklonglo, la-an sami nangpipo pu ilitum Karbi akhei alongri mate adim arong abang ke ali nangpilo, bang aso adim abang ke ekdom pakka nangtheklongji, Deopani adang sami Karbi Anglong adang atum katu chini sami Deopani along abang ke Karbi bang aso akhei along adim pulote ali pakkaji sami itum Arleng along nahok ta keme ave. Lalo, lasi itum pini abang ke don 120 abang ke itum BJP pen kevang atum 80 ghor do, 80 house. Labangso amei along Bindo Ingti ahin pen mei chari ponlo. Labangso amei along alohi sarpo aman pen APHLC ameiphu J.I. Kathar, Bikrom Hanse, Samson Teron, APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, Rajesh Tisso, Sarkiri Rongphar, Anthony Bongrung, lapen halapu rong asar Sil Timung, Lunse Ingti, Nokbe Ingti, Dhonsing Rongpi, Sarthe Rongpi lapen Nambor Rongpi atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Mei along J.I. Kathar kaningje pon ateng ke Karbi Anglong ke inglong aso kali atum ke longle phelang ahemphu kali. Ahemphu atum lake ilitum helo. Non khei phan pharo angbong pen non ke inglong aso atum aphai nangjumbom keche kebe atumsi aphai nangbatbom tanglo pusi ningje pon. Lapen MP Horen Sing Bey pen Karbi akhei a Lucifer ke APHLC ameiphu J.I. Kathar henlo pu kipu aputhak J.I. Kathar pen lamvoi kipi pon ke Bible pu haihe si Christian henopik pu kipudamji pu aphansi kipu pusi lamvoi pi pon. Lake alanglitum le kaningje kali lake. Keche atumsi ketoi kapaningje. Karbi Anglong pavedet nangpo aphan lake. Lasi non ta alanglitum ningje tanglelo. Nelitum ke APHLC pen nelitum dhormo alam ningje ingtungte. Lasi nelitum ke thak ra thakdun morem bomlo. Seta thakdunde lote nelitum keremlo pusi mathadetji. Ahoklo nelitum arlo pen kopine duk pu nelitum mathadetji. Lasi nelitum lake chingvai-etlo, nelitum non ke chethakdundetpo. Lapen Lucifer pu pilo. Lake Bible alongsi dole laso Lucifer pu apot ke. Alanglitum Bible pu pudamdede si Lucifer pu pudam. Christian pu pu kangtung ke alangli lapu jo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Tangte pini Karbi Prime Time abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo.